Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini aku mau bikin obat buat tenggorokan biar anget. Ada jahe, ada lemon, dan madu. Pakai madu. Madunya madu apa aja, kalau nggak ada banyak kok di supermarket. Madu apa juga bagus kok. Pakai ini, lemonnya diiris secukupnya aja, ibu-ibu, teman-teman, teteh-teteh, ibu-ibu, pokoknya kalau mau dicoba aja, nggak apa-apa kok. Ada jahe, terus kasih lemon, nggak apa-apa dimasukin sama kulitnya juga bagus. Terus tambah lagi jahenya sedikit, kurang banyak jahenya, iris lagi, kurang banyak. Lalu kasih air panas, air hangat. Nah, kasih air hangat. Jangan terlalu panas biar madunya faedahnya nggak rusak gitu kalau terlalu over panasnya. Terus kasih madu. Kasih madunya 1 sendok aja cukup, gak usah banyak-banyak. Ini bagus buat tenggorokan, yang sakit tenggorokan. Pakai ini juga bagus buat meredakan batuk, juga bagus, faedahnya bagus, banyak manfaatnya gitu ya. Kalau ibu-ibu suka, coba aja deh. Ini gampang kok, ini bahan-bahannya simple, bermanfaat, berkhasiatnya Masya Allah luar biasa. Itu udah nih. Kalau ibu-ibu suka, coba aja deh, boleh dicoba. Ini gampang, simple, madu, lemon, jahe, udah. Airnya jangan terlalu panas. Ya begitu. Kalau mau pakai gula merah juga, kalau nggak ada madu bisa gula merah, jahe, sama lemon juga bisa, bagus juga itu buat batuk. Kalau nggak ada jeruk lemon yang kuning kayak gini, pakai aja jeruk nipis, bagus juga kalau susah misalkan. Oke ya ibu-ibu, terima kasih. Kalau ibu-ibu suka, teman-teman suka, teteh-teteh suka, boleh dicoba. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau suka, pencet like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.